Вӗренӳ ҫулӗ ҫывхарса пынӑ май шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр пулнипе пулманнине тӗрӗслеме пуҫларӗҫ. Ятарлӑ комисси вӗренӳ учрежденийӗсене ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен тишкерет. Шупашкарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 27-мӗш, 31-мӗш шкулсене тӗрӗслевҫӗсемпе пӗрле эпир ҫитсе куртӑмӑр. Главная цель и задача данных комиссий. Комиссин тӗп тӗллевӗ – шкулсем хӑрушсӑрлӑх тӗлӗшпе йӗркеллӗ пулни. Тӗрӗслев органӗсен асӑрхаттарӑвӗсене тата ҫитменлӗхсене пӗтерме, вӗренӳ учрежденийӗсене хатӗрлесе ҫитерме хула бюджетӗнчен 130 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кашни ҫулах Шупашкар шкулӗсенче ача шучӗ ӳсет. Вунӑ ҫулхипе танлаштарсан, кӑҫал вӗсен йышӗ 3000 нумайрах. Енчен те пӗлтӗр икӗ сменӑпа 16 шкул ӗҫленӗ пулсан, кӑҫал вара 23 шкул. Вӗренӳ вырӑнӗсем ҫителӗклӗ пулччӑр тесе тӗрлӗ меслетсем шыраҫҫӗ. В этом году мы увеличили. Кӑҫал пӗрремӗш класа килекенсен шучӗ питӗ пысӑк пулнипе эпир пӗрремӗш классем 5 уҫатпӑр. Пӗрремӗш класа килекенсем питӗ нумай, пӗтӗм ачана йышӑнмалла пирӗн. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр классенче ача йышӗ ытла та пысӑк. Пӗрремӗш класс валли тепӗр пӳлӗм хатӗрлес тесе эпир шкулти вулавӑша урӑх вырӑна куҫартӑмӑр. Нумай пулмасть кунта партӑсем вырӑнне кӗнеке ҫӳлӗкӗсем пулнӑ. Халӗ вара пуҫламӑш класс ачисем валли ҫӗнетсе хатӗрленӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ. Шкулсенче вырӑнсем ҫитмен ыйтӑва татса парассипе ҫӗршыв шайӗнче те ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, кӑҫал Шупашкарти Гладков урамӗнче 1100 ача йышӑнма хатӗр шкул уҫӑлать. Ун хыҫҫӑн Ҫӗнӗ хула, сад-пахча тата Атӑл хӗрринчи 3-мӗш микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Игорь Зверев.